Pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K akan mendapat jaminan duit pensiun, namun hingga saat ini pihaknya masih menunggu peraturan secara sah dari pemerintah Kota Banjarmasin, sehingga peraturan tersebut akan menjadi acuan pihaknya untuk melakukan perhitungan anggaran pensiun nantinya. Pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja akan mendapat jaminan duit pensiunan. Hal tersebut diatur dalam Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2023 tentang Aparatur Sipil Negara nang resmi diteken Presiden Joko Widodo nang berlaku sejak Selasa 31 Oktober 2023, menggantikan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014. Kepala Badan Kepegawaian Daerah wan Diklat Banjarmasin, Toto Agus Daryanto, wetakoni Prima TV baisukan Selasa 14 November 2023, mengaku siap untuk mengikuti aturan tersebut. Namun, hingga saat ini pihaknya masih menunggu peraturan secara sah dari pemerintah Kota Banjarmasin, sehingga peraturan tersebut akan menjadi acuan pihaknya untuk melakukan perhitungan anggaran pensiun nantinya. Menurut Toto Agus Daryanto, duit pensiunan nang disalurkan nantinya kada sama dengan pegawai negeri sipil, lantaran masa pensiunan bubuhan P3K nang sebelumnya diangkat ternyata sudah ada nang baumur di atas 55 tahun, sehingga masih perlu adanya proses pembahasan terkait nilai duit untuk pensiunan P3K tersebut nantinya. Toto Agus Daryanto menambahkan, hingga saat ini jumlah P3K Banjarmasin mencapai 1.900 orang, di mana paling banyak dari formasi guru. Sehingga untuk mensinkronkan peraturan yang telah dibuat oleh Presiden Republik Indonesia dengan pemerintah daerah, pihaknya akan menunggu 6 bulan ke depan terkait peraturan teknisnya, terlebih terkait bagaimana skema pemberian dana pensiun itu nantinya akan bersumber dari anggaran pendapatan wan belanja daerah Banjarmasin. Minggu kemarin saya menghadiri rapat nasional tentang sosialisasi Undang-Undang ASN yang terbaru. Undang-Undang ASN itu baru tahun 2023 kemarin ya, Oktober 23, nomor 20 kalau saya nggak salah. Nah, di dalam undang-undang itu salah satu berita gembiranya adalah di P3K itu sekarang juga mempunyai penghargaan yang sama, yaitu dia akan mendapatkan pensiun. Nah, cuman yang masih belum adalah peraturan pemerintahnya kan. Nanti hitungannya gimana? Tentu nggak sama dengan apa ASN yang lain. Karena di P3K kan ada yang jaraknya pendek. Iya. Kalau sekarang nggak apa-apa yang anak muda-muda, tapi kan ada yang cuma 5 tahun, mungkin ada yang dahulu-dahulu seperti guru itu ada yang 50, 55 sudah baru 53, 54, jadi artinya memang agak pendek. Nah, itu kan mungkin perhitungannya menunggu peraturan berikutnya.